Efesate a lian 4. Tua ahih ciangin Topa adingin thongkia keimah in na ngahsa uh hong sapna tawh kilawm a na nuntak ding uh kong kun hi. Kiniamkhiat le migitakin om un. Lungduai-in itna tawh khat le khat na kithuak keikai un. Kilemna in hong khihkhawmna tungtawnin tua Kha a na kipumkhatna uh na letkip nadingun na hih theih tawpun hih un. Pumpi khat le Kha khat, note hong kisap lai-a lametna khat a hong kisap bangin Topa khat, upna khat, baptisena khat, na khempeuh tunga om, na khempeuh tungtawna, na khempeuh sunga om Pa, mite khempeuh Pasian le Pa khat a om hi. Ahi hangin Khrist sehsak nasa bangin eite tungah hehpihna hong kipia ciat hi. Hih thu hangin, a sangah amah a kahtoh ciangin a matte pi-in tonpih to a, mite tungah letsongte a pia hi, a na ci hi. Leilam gam a niamna ah amah kumsuk lo hileh amah kahto a cih bang a cihnopna hi ding hiam? Khuavaknuai bup na khempeuh a kicingsak dingin a kumsuk pa tektek, vante khempeuh sanga sangzaw-in a kahto pa ahi hi. Amah mi pawlkhat sawltakpi, pawlkhat kamsang, pawlkhat lungdamna thugen, pawlkhatte thuhilhsia le laihilhsia sem dingin a pia pa hi a, tuate in Khrist pumpi a khansuah theih nadingun Pasian mite nasem dinga a bawlkholh nading ahi hi. Tua in eite khempeuh tua upna le Pasian Tapa theihna ah khat suak a, Khrist kicinna zahzah a i picin mateng ading ahi hi. Tua ciangin mite in zuausiamna le khelpilna tawh a geel uh amau khemna ah tuihual in a lapsuk a laptoh thuhilhna huih citeng in a mut kawikawi naungekte i hi nawn kei ding hi. Tua sangsikin itna tawh thutak genin lutang ahi pa Khrist sungah na khempeuh ah ama sungah i khangto ding hi. Amah panin pumpi na khempeuh thagui tekah kihuh kizomkhawmin amau sep ding tek a sep ciangin tua pumpi itna sungah khangin amah le amah a kikhansuah hi. Tua ahih ciangin note Gentile-te ngaihsutna gina lo a a nuntak bangun na nuntak nawn loh nadingun hih thu Topa sungah kong gen a kong kun tangtang hi. Amaute lungtang kikhauhsakna hanga bangmah a theih loh manun Pasian a nuntakna panin amaute kikhenkhia a, a theihtelna uh kimialsak hi. Amaute in zumna mel thei nawn loin a siang lo namkim a bual dingin a uangzaw kilunggulhna nei tawntung uh a, amau hukna le lanna ah a kipiakhia khin zo uh hi. Bangbang hitaleh note in tua bang lamin Khrist na thei kei uh hi. Jesu sunga om thuthuk tawh kizui-in ama sungah hong kihilh zo ahih ciangin note in amah thu na zaksa uh hi takpi hi. Tuma lai-a na nuntakna uh tawh kisai-in khemhat lunggulhna in a siatsaksa na milui uh suahkhia ding, na lungsim puakzia uh kibawlthak ding, a man thumaanna le sianthona taktak sungah Pasian tawh kibang dinga kipiangsak pithak na silh ding uh note hong kihilh hi. Tua ahih manin eite khempeuh pumpi khat sunga a nate i hih manin note a kuamah peuh in zuauphuahna suahkhia-in a vengte tungah mantakin thu a gen pelmawh ding hi. Na heh sungin na mawh kei in. Na heh dam loin ni na tumsak kei in. Dawimangpa siksan na awn kei in. A guta den sapa in gu nawn peuhmah loin a kitangsamte na khatpeuh a hop theih nadingin ama khut tawh kimanna a nei na khatpeuh sem pelmawh hen. Na kam panun kam hoih lo pusuaksak kei un. Ahi zongin a zate in phattuampihin amau tangsapna tawh kizui-a amaute bawlpha-in a huh thei ding kammal bek pusuaksak zaw un. Tatkhiat ni adinga note hong kiciamtehna Pasian Kha Siangtho na dahsak kei un. Khatna, ngongh hehna le hehna, kitotzakna le gensiatnate khempeuh, etsatna nam khempeuh tawh na paikhia un. Note migi-in khat le khat na kikhuatuah unla, Pasian in Khrist sunga note mawhna hong maisak bang tektekin na mawhna uh na kimaisak ciat un.